Mu gihe urwaruka rugiye hamwe rukijukira ibikorwa by'iterambere rusangi, nta nkeka igihugu kizosa neza kinatera imbere. Ibikorwa by'iterambere rusangi byatunganijwe n'ishirahamwe Twese Biraturaba byashimikiye ku gukingira ibidukikije no gufasha guha ishusho nziza ibisagara. Twazindutse no munsi wa gatandatu tariki 17 mu ntara zitatu kugira tukingire ibidukikije, kugira dushigikire umugambi wa leta witwa Ewe Durambaye, no mu kugira dusharize ibisagara vya Kayanza, Ngozi no gukingira ikiyaga Cohoha. Mu Kayanza twateye amashurwe agera ku 3000, Ingozi dutera amashurwe agera ku 3000, hama ngaha anya twateye ibiti vy'imisuna bigera ku 8000. Ishirahamwe Twese Biraturaba rizunguruka imihingo y'igihugu ryigisha urwaruka gukora kugira ngo nabo baterere mu iterambere ryaco. Tunukugira dufashe urwaruka tubahimirize mu iterambere ry'igihugu cabibarutse, hama no kugira dukoreshe inguvu Imana yaduhaye, n'ubwenge Imana yaduhaye hamwe n'ubumenyi twagiye kurondera ku ishure kugira twese hamwe tuje hamwe hama duteze igihugu imbere catwibarutse. Hambavu y'ibikorwa by'iterambere rusangi ahanini bishimikira ku bidukikije, ubwo rwaruka rwagendeye irerero ry'imfuvyi Umusamariya w'Imbabazi Kibuye ni mu ntara ya Ngozi, bakaba bagiye bitwaje agakemanyi k'ibinyobwa ku bw'abo bana. Jadon Nkurunziza arongoye ishirahamwe Twese Biraturaba akaba yasabye urwaruka bagendanye kwama bibuka imfuvyi aho bari hose babafashe kuko atawubwishiramwo. Imana iduhezagiye tuje turabiyumva, tuje turabiyumvira nabo kuko n'abana nk'abandi. Kubw'ico gikorwa ciza urwo rwaruka rwashimiwe rusabirwa imigisha n'abagiye barafata amajambo kuko ngo uwuraba imfuvyi aronka imigisha. Kuza kuri abana babaye imfuvyi ntimwumva ko muri abanyakigongo, erega dore kubabwira ngo muze ntimuze, ukabwa ati tw'ivyo twakoze ejo birakwiye, twarateye ibiti, twararushe kwanza tuko turuhuka, ibyo abana b'imfuvyi twe ntiturabamama, rondera abamama bazi kubaraba, ariko mwe mwiyumviriye muti tugende. Nukuri ni ikintu tudasanzwe tubona ku bajene, ni igikorwa kidasanzwe. Iryo rerero rireze abana babura abavyeyi bakivuka ku myaka 4. Irerero Umusamariya w'Imbabazi Gibuye rimaze rishinzwe rireze abana bagera ku 73.